two, one, two, three, let's go! Party like a rock star. Hello, what's up? Maupay iyo nga aga nga tanan, patron. Dinhi ha aton ha Samar, kun diin pa man nga lugar, no? Babaga gud mahilig mamatron na balitaw. Iton akon mga kasangkayan dida, ano, baga bisan ginsasampit ko, di naman la nalingi. Maaram gad ako nga patron na iyo, pero kay di ka nag-iimbita. Maski lang bisan na gad la ito, usa la ka kuan, ka crispy nga litson, di ba? Usa la ka pudyot ba? Ada na la ta imo, kun magdadara na la ako hin, baga, surudlanan, ano? Kay tungod yana nga, kuri na gud it aton kuan yana, paningabuhi, ano? So, makakalibre gihapon kun may mga patronan, mga lulugar, ano? Pero, sige la, kay di ka man namamansin. Okay la. Pero balitaw, danay, may-ada nga nag-invite ha akon, pamatron kuno, pero ako it nadiri, kay ano, tungod nga, bra ka risky, di kita maaram it panahon. Kay pag kumadto ka it usa nga patron, siyempre, mag-expect ka na la, dadamo ito tawo. Tapos, damo it mga gin-invite hito, di mo mga kilala. An iba kilala mo, pero maaram ka naman basta patron. Amo ito kalipayan, rignom, pangaon. It iba ngani hito, nagkikirigta an mga mag-urugyab, di ba? Iba naman, nagpipinamutos, nagpipinanngaro, di ba? Para bay-da bring home kuno. Kita kay diri naman kita sugad han una nga baga balitaw pa, di ba? Yana kay iba naman it aton mindset. Minsan may nag-invite, ako na la it nadiri kay waray man gud la ako iparasahe. Aw, diri. Diri man gud ako makipamatron, no? Bisan ngani amon, minsan la ako nauli. May mga times nga di na ginaganahan kay, siyempre, ambot, naabot it panahon nga para pamatron ka han una, damo it mga kasangkayan, gin-uupod ka, gin-i-invite ka, pero yana, ba, kumbaga, waray ka nahilig ba? Kikinadto, hubog la, di ba? Mabubusog ka gad, pero amo ito, di man masiring nga di ka mag-iinom. Di ba, kay may matagay man ha imo. Mas main makasala ka pa. Di ba? May mamaya, may-ada ka pa didto makita nga, di ba? Girl lalo. Tapos, siyempre, maaram ka man mga lalaki. May mga sinisiring nga mga third eye. Third eye. Joke la. Main sumiring hi misis, dali ako. Main mabatian, basta patron, maglipayon, di ba? Ito na akon mga kaparihan dida, kamadihan, ano? Di man gud la napaabat, basta sugad, pastilan. Sige la, kay diri naman gud ako makipamatron, ungod la. Sugad pa han una nga ulitawo kita, di ba? Yana diri naman gud. Iba na it aton baga gina-attenderan. An pamatron, diri gad ito maraot kay kita nga Pilipino, aton ito culture nga kada Mayo, kada naabot hit fiesta hit mga barbarangay, amo gud nasi-celebrate it naton nga mga higayon. Ito na okasyon kay siring pa ngani nira, every year la ito natatabo. So, amo talaga it aton kinaiya, no? Aton kultura, aton kada naabot it Mayo, may mga lugar diri la kay Mayo. Pero an para nakikita ko, an naabot nga Mayo nga bulan, asya it ginadamo it patron. Di ba? May-ada liwat mga iba nga bulan nga nagpapatron, pero kadam-an talaga pag Mayo, dadamo talaga patron. Mga kalipayan, di ba? Rit-an, di ba? Amo gud la it Pilipino talaga. Danay ngani, bisan waray na iparalit, ano, mangungutang para la makahanda hit patron. Di ba? Ito gud gintatagan hin importansya an pag-celebrate han kapatronan. Bisan kun maaram ka nga nagkukuri ka na, di ba? Makakautang ka para la may-ada ka ighanda hit imo mga buwisita, ay, este, bisita. An imo mga kapadihan didto nga padimalas. Kay para la pakaunon mo hira, tapos magluluto ka, kaagahon pa, mag-iihaw ka. Tapos handa mo pa dida it lamesa, tanan-tanan. Pag-abot alas 12 hit kaadlawan, ampit ka na, di ba? Guol ka na nga tag-iya, gumastos ka pa. Grabe, grabe talaga it Pilipino. Bisan kami, amo gihapon ito. Pero ta akon masisiring la, ano, kumbaga mahihimo, hunahunaa gihapon niyo, Na, ano ito, panandaliang kalipayan la ito. Diri ko kamo insisiring nga diri kamo mag-anda, ano? Kay iyo man ito karapatan. An akon la is, kon diri kaya, ayaw pagpirita. Pero kon kaya naman, pag-celebrate, pagpalit handa, di ba? Mag-invite ka it mga friends, mga relatives, di ba? Iba ngani, mga OFW, nauli la para magkikisayaw, di ba? Magala, makuratsa, di ba? Di ba? Patusugad-sugad pa it kurat. Na-experience ko ngani han una, han ulitaw pa ako, ano. Siyempre, an mindset man gud han, ano ka pa, waray ka pa obligasyon, waray ka pa responsibilidad. An kalipayan man gud la danay ta adi ta aton hunahuna. Makikisayaw, it imo, imbitahon ka it imo kasangkayan, "Padi, pakisayaw kita. Kay maagi an kuan, an sarakyan kay susunduon kita. Libre man ito pamasahe." Eh, pabalik, di naman gindudulong, ano, di magbabaktas ka. Di ba? Kakapoy ka, dudog. Halap kon susugoon ka it imo kag-anak, palit didto hin kuan, sibuyas ha didto, pamerkado, malamang di ka masugot. Pero sarayaw daw. Di ba? Damo it makaka-relate kay maaram ako. Matronon ka, makisayawon ka. Di ba? Kaya, uy, balitaw, enjoy la kamo. May sarayaw na liwat niyan nga gab-i. Paghirot kamo ngan kunta, ano yung nakilala, sarayawan, na-meet niyo, di ba? Nagkauyab kamo, nagkamay-ada kamo hin love life. Pero ayaw niyo limti an supot, di ba? An bring home. Balitaw, amo la. Karuyag niyo an akon vlog yana, ha. Maupay unta, kumbaga, isi-share niyo, ila-like niyo, i-follow niyo hi Wardox Hubingayan, an bag-o nga content creator dinhi ha Samar. Mag-comment la kamo didi ha ubos para kon ano it iyo mga suggestion, concern, para mahimuan naton la it content, no? Kon ano it iyo mga hinain, ano it iyo mga sharing ha akon, ano pa it maupay, kon nakikita man niyo nga parte it uyab, ay, pwede naton pag-istoryahan kay may mga experience man kita dida gihapon, ano? Kaya damo nga salamat. Paghinay, yana nga patron, dapat busog ka. Okay? Damo nga salamat. Bye!